Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa zuhrina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Kullu amrin dzibalin, semua amal yang baik, walam yubda' bihamdillah, kalau tidak dimulai dengan pujian kepada Allah, fahuwa aqta', amal itu putus, hanya tinggal di dunia semata. Tidak boleh kita bawa sebagai bekal menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita tidak ingin amal kita yang baik malam ini tinggal. Kita ingin amal kita malam ini menjadi bekal menghadap Allah. Maka kita awali dengan basmalah, bismillahirrahmanirrahim. Kita awali, kita mulai dengan alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Namanya kita sebut dalam salat, namanya disebut dalam azan, namanya disebut dalam doa, namanya lah yang kita sebut menyebabkan majlis antanajifah, majlis bangkai, majlis busuk, majlis berbau berubah menjadi majlis yang harum semerbak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Laisa minna, tidak diakui sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man lam yarham saghirana, tidak sayang kepada anak-anak, tidak sayang kepada yang muda belia, walam ya'rif syarafa kabirina, tidak hormat, tidak ta'zim kepada yang tua, pada pemimpin, alim ulama. Maka yang muda belia, semua anak-anak saya sayangi kerana Allah, para alim, para ulama. Wa akhussu bidzikri, semua yang berhadir yang tak dapat saya sebutkan, semua yang berhadir ini insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tajuk kita malam ini, kekasih hati kiriman Tuhan. Yang mengirimnya Rahim, yang dikirim Rahim juga. Mana dalil yang mengirim itu Rahim? Bila kita baca ayat Quran yang pertama, first ayat adalah Bismillahirrahmanirrahim. Yang mengirim dia Rahim, yang dikirim pun Rahim juga. Mana ayat bahwa yang dikirim itu Rahim? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anittum harisun alaikum bil mu'minina raufun rahim. Laqad ja'akum, selalu kita amalkan, selalu kita baca pagi petang untuk mengingatkan kita tentang dia Rahim. Selalunya orang Melayu menterjemahkan bismillah ke dalam bahasa Melayu, Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah Rahman yang maha pengasih, Rahim yang maha penyayang. Bila puan-tuan ditanya oleh anak, apa makna pengasih? Pengasih itu yang kasih. Apa makna yang sayang? Penyayang itu yang sayang. Apa beza kasih dan sayang? Kasih-kasih, sayang-sayang. Bezanya apa? Jangan banyak tanya. Banyak tanya itu Bani Israel, kata Ustaz. Rahman maknanya semua dapat. Yang sembahyang dapat, yang tak sembahyang pun dapat. Yang bakhil dapat, yang bermurah hati pun dapat. Yang suka tazkirah dapat, yang benci pun dapat. Maka jangan heran bila kita tengok ada orang yang benci pada dakwah, yang tak suka sembahyang, yang tak suka ke masjid. Nafasnya mungkin lebih panjang dari nafas kita, badannya mungkin lebih sihat daripada kita. Kenapa? Kerana Rahman semua dapat. Rahman dan Rahim asalnya satu.
asalnya adalah rahmah, adalah yang kasih. Kasih, sayang, cinta merupakan satu makna. Yang saya sayangi, yang saya kasihi, yang saya cintai. Tapi biasanya cinta memandang kepada physically. Apa kata orang Melayu bila dia jatuh cinta? Rambutnya bak mayang terurai, alis matanya macam semut beriring, bibirnya bak delima merekah, pipinya bak pauh dilayang. Bila anak dah 3, tak usah kita sebut lagi. Mungkin akan menyakitkan hati setengah orang. Tapi bila dia sudah sayang, maka dia tidak pandang lagi pada physically. Itulah kenapa Allah Subhanahu wa taala tidak disebut sebagai hub. Allah itu disebut sebagai Rahman kerana tidak memandang fisik. Innallaha la yanzuru ila ajsamikum. Allah tidak melihat badan kamu yang gemuk, yang kurus, yang putih, yang hitam, yang mancung, yang pesek, yang tinggi, yang rendah. Semua sama dalam pandangan Allah. Kita yang lebih memilih putih daripada hitam. Tapi orang Melayu yang hitam pun disenangkan hatinya. Hitam-hitam setampuk manggis, walaupun hitam nampak manis. Itu sebenarnya untuk menyenangkan hati saja. Itu pantun itu bukan untuk jamaah, untuk saya yang hitam. Maka Allah Subhanahu wa taala memandang kita Rahman. Kenapa yang tak sembahyang hidupnya senang? Kenapa yang tak ke masjid hidupnya tenang? Rahman, Bismillahirrahman. Tapi ada akhir ujung Rahim. Apa itu Rahim? Rahim yang dapat hanya orang yang dekat saja dengan Allah. Itu kenapa bila Allah sebut kata Ghafur, tidak pernah bersanding Ghafur dengan Rahman. Ghafurun Rahman tak pernah dalam Al-Quran. Selalunya Ghafurun Rahim, kerana ampunan Allah hanya untuk orang yang salat, hanya untuk orang yang berpuasa, hanya untuk orang yang beriman. Tapi rezeki, badan sihat, harta benda, kekuasaan, Rahman, Allah bagi pada semuanya. Maka Allah yang kita sembah, nama yang pertama kali, walillahil asmaul husna. Allah punya nama yang baik-baik. Fad'uhu biha, panggillah dia dengan nama yang baik. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Malik, Ya Quddus, Ya Salam, Ya Mu'min, Ya Muhaimin, Ya Aziz. Yang pertama sekali kita panggil dia adalah Ya Rahman. Saya tak baik, saya belum khusyuk, saya belum takwa, saya belum ikhlas. Ya Rahman, kasihlah saya kasihmu ya Rahman. Bila kita dah khusyuk, bila kita dah taubat, bila kita dah hijrah, bila kita dah baik, maka kita katakan Ya Rahim, bagilah saya ampunanmu. Itu yang mengirim dia. Kerana tajuk kita adalah kiriman. Yang mengirim dia adalah Rahman Rahim, Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu bagaimana dengan yang dikirim? Yang dikirim juga Allah mengatakan dia bil mu'minina raufun rahim. Rahim, Allah yang maha sayang. Rahim, Nabi Muhammad yang kasih kepada kita semua. Lau anfaqta ma fil ardi jami'an, kalau engkau berikan semua hartamu untuk mendatangkan manusia, ma'allafta baina qulubihim, engkau tidak akan pernah mampu, tak akan pernah sanggup untuk mengumpulkan manusia sebanyak ini, menutup lapangan bola sepak pada malam hari ini. Berkumpul umat manusia yang datang ini, semoga semuanya diperakui sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diberikan syafaat oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi Muhammad salah satu sifatnya adalah Rahim. Dia kasih dan sayang. Lelaki dengan perempuan menikah, lelaki rambutnya keras, bermisai, berkumis, berjanggut, kata-katanya lantang. Perempuan lemah lembut, gemulai. Kenapa dua manusia diboleh bersama?
yang mengikat mereka juga adalah kasih dan sayang. Rahmah, apa kata Allah dalam Al-Quran? Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Lelaki dan perempuan boleh bersama kerana mereka diikat dengan ikatan mawaddah wa rahmah. Apa beza mawaddah dengan rahmah? Bila kita tengok dalam Quran, mawaddah cinta, rahmah kasih dan sayang. Mawaddah lebih putih, lebih tinggi, lebih mancung, lebih cantik, lebih kaya. Rahmah menutupi kekurangan. Mawaddah menengok kelebihan. Maka apa kata pepatah? Hijau rumput di taman, lebih hijau rumput jiran tetangga. Sebab mata selalu menengok yang lebih, tapi bila sudah menikah, nampaklah kurangnya. Lebih hitam, lebih pendek, lebih pesek, lebih buruk. Maka rahmah menutupi segala kekurangan. Bila kita tengok malam ini ada yang berjalan, boleh bergandeng tangan, sudah menikah 20-30 tahun. Sebenarnya mereka tidak lagi pada maqam level mawaddah, mereka sudah sampai pada level rahmah. Kenapa pakcik dengan makcik boleh datang bersama? Sebab kami ini sudah rahmah. Siapa nama makcik? Siti Rahmah. Sesuailah dengan nama. Nama adalah doa. Maka manakala kita minta doa kepada mempelai lelaki dan perempuan yang baru saja akad nikah, Allahumma jama' bainakuma kama jama'ta baina Adam wa Hawa. Satukan mereka sebagaimana engkau satukan antara Nabi Adam dan Siti Hawa. Wa alif bainakuma kama allafta baina Sayyidina Muhammad SAW wa Khadijatul Kubra. Pertautkan hati mereka sebagaimana engkau tautkan antara hati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Khadijah Al-Kubra wa Aisyah Ar-Ridha. Tapi manakala berdoa tentang suami yang sakit, dia adalah Ayyub, maka digunakan kata rahmah. Warham bainahuma, buat mereka berkasih sayang. Kama rahimta baina Ayyuba wa rahmah, sebagaimana engkau berikan sayang, kasih, cinta antara Ayyub dan rahmah. Apa yang membuat manusia boleh berkumpul sebanyak ini? Kenapa mereka datang melangkahkan kaki, menghayunkan tangan? Parking kereta lebih daripada 2 km. Ustaz tahu dari mana? Tadi Datuk cakap ke saya. Penuh, jam, susah nak berjalan. Tadi manakala masuk ke stadium ini, saya pandang ke kanan, ternyata jamaah datang. Bukan hanya mendengarkan tazkirah, banyak juga yang beli ikan panggang dan ayam goreng. Maknanya ini adalah kajian rahmah. Rahmah, kasih sayang. Peniaga-peniaga pun dapat juga rahmahnya. Saya senang. Sebab apa? Sebab yang berniaga, yang membawa barang dagangan, maka balik daripada tazkirah ini, jangan balik ke rumah, habiskan dulu semua. Sebab apa? Kita tahu saudara kita dari pagi tadi sudah menyiapkan semuanya, maka ada rasa rahmah, ada kasih dan sayang dalam hati kita. Maka siapa yang diutus, yang dikirim kepada kita? Yang dikirim adalah kekasih hati. Di mana letak sayang? Di mana letak kasih? Di mana letak cinta? Ala fil jasadi mudghah. Ketahuilah di dalam badan ada segumpal, ada segenggam, ada seketul. Idza salahat, kalau dia baik, mata jadi baik, tangan jadi baik, hati. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ala wahyal qalb, dia adalah hati. Tapi ada setengah ulama mengatakan dia bukan hati, Ustaz. Qalb itu terjemah Melayunya adalah jantung. Sebab besar dia memang sebesar jantung, sebesar genggaman tangan. Letaknya di sebelah kiri. Maka dia bukan hati, dia adalah jantung. Kata setengah lagi, dia adalah hati. Kita selalu mengatakan hati. Saya tak nak berkelahi, bertembung, bertengkar antara yang mengatakan hati dan jantung. Saya guna dua-duanya, jantung hati. Wahai hatiku, wahai jantungku, jantung hati. Orang kalau sudah senang hatinya,
matanya ikut senang. Kalau senang hatinya, lidahnya ikut senang. Kalau senang hatinya, tangannya ikut senang. Karena hati adalah pemimpin dalam diri manusia. Maka apa kata penyair? Sentuhlah dia tepat di hatinya, dia akan jadi milikmu untuk selamanya. Maka kalau sudah hatinya dapat, Quran itu pun ada hatinya. Likulli syai'in qalbun, segala sesuatu punya hati. Wa qalbul Quran Yasin, hatinya Al-Quran adalah Yasin. Itulah kenapa penghafaz Quran sebelum menghafaz surah Al-Baqarah, surat Ali Imran, surat An-Nisa, surat Al-Maidah, surat Al-An'am, dia hafazkan surah Yasin dulu. Kenapa? Karena bila dah dapat hatinya, maka insya Allah dapat yang lain. Maka letak semuanya berada di hati. Kalau sudah hati sayang, ringan kaki melangkah. Kalau sudah hati suka, ringan tangan mengayun. Kalau sudah hati senang, keluar senyuman di tepi bibir. Kalau sudah hati cinta, maka kata-kata manis luar biasa. Itulah dia hati manusia. Ada seorang lelaki namanya Qais. Qais jatuh cinta kepada Laila. Rupanya ayah Laila tak bersetuju, maka Qais sampai gila. Gila bahasa Arabnya Majnun, maka disebutlah Laila Majnun. Laila tak gila, Qais yang tergila-gila kepada Laila. Lalu kemudian Qais pernah ditanya, wahai Qais, ya, adunya turidu Alayla turidu amid dunya wa ma fi tawayaha. Kalau engkau disuruh memilih antara dua, engkau pilih dunia beserta isinya atau engkau pilih Laila? Apa kata Qais? Lau baru ni'aliha ahabbu ilayya wa asfali balyawaha. Debu yang menempel di selipar Laila lebih kusuka daripada dunia beserta isi. Boleh untuk status FB esok pagi. Jangankan Laila, jangankan sapu tangannya, jangankan senyumnya, debu yang menempel di selipar Laila lebih mengobati luka hatiku. Begitulah rupanya. Maka lelaki yang jatuh cinta kepada perempuan, menikahlah. Kalau engkau menikah, akan lahir anak-anak yang comel-comel. Kalau tak jadi menikah, akan lahir syair-syair yang indah sampai mati. Maka manusia boleh bersama karena cinta. Begitu juga ketika datang seorang lelaki berkulit hitam, miskin, budak, hamba sahaya. Dia bukan Quraisy, dia bukan keluarga Nabi. Dia datang memeluk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi, kenapa engkau peluk saya? Karena saya ni budak, saya miskin, saya susah, saya bukan siapa-siapa. Saya nanti di akhirat mungkin tak berjumpa dengan engkau ya Rasulullah. Maka apa kata Rasulullah? Al-mar'u ma'a man ahab. Orang akan bersama dengan siapa yang dia cintai. Kalau ada rasa cinta dalam hati, ada rasa kasih, ada rasa kasih sayang, maka kita akan bersama. Saya bersaksi kepada Allah Ta'ala, semua yang datang malam ini karena cinta kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang datang ini bukan Nabi Muhammad, bukan pula keturunan Nabi Muhammad, bukan Habib, manusia yang biasa, yang jauh daripada Nabi Muhammad. Tapi kerana yang selalu saya sampaikan adalah ayat-ayat Al-Quran, hadis-hadis Nabi, jatuh cinta kita kerana Nabi Muhammad. Cinta kerana harta binasa, cinta kerana kuasa sirna, cinta kerana rupa berubah, cinta yang kekal abadi, cinta kerana Allah, cinta kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-mar'u ma'a man ahab. Orang akan bersama dengan siapa yang dia cintai. Suatu ketika datang Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Apa kata Umar bin Khattab? La anta ahabbu ilayya. Aku lebih cinta kepada engkau ya Rasulullah min ibni, daripada anakku, min abi, daripada ayahku, min ummi, daripada ibuku. Aku lebih cinta kepada engkau. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Illa min nafsi. Tapi kalau daripada diriku, aku lebih cinta diriku daripada kepada engkau ya Rasulullah. La ya Umar.
Tidak wahai Umar, belum wahai Umar. Engkau mesti lebih cinta kepada aku daripada dirimu sendiri. Maka saat itu juga berubah cakap Sayyidina Umar bin Khattab. Apa kata Umar? La anta ahabbu ilayya min nafsi. Engkau lebih aku cinta daripada diriku sendiri. Maka saat itu juga Nabi berkata, Al-an ya Umar, sekaranglah wahai Umar, barulah sempurna iman engkau, kerana engkau lebih cinta aku, Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang Melayu berkata, tak kenal maka tak sayang maka tak cinta. Dari mana kita boleh cinta? Kerana kita kenal. Itulah kenapa mesti ada maulid, supaya kita lebih cinta. Agar supaya lebih cinta, kita maka lebih banyak kenal dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai bila kita ditanya oleh anak kita, siapa Nabi kita ayah? Siapa Nabi kita bunda? Nabi kita Muhammad, ayahnya Abdullah, emaknya Aminah, lahir tahun gajah, meninggal 63 tahun. Jangan tanya-tanya lagi, banyak tanya, Bani Israel masuk neraka. Bila kita susah nak jawab, kita belikanlah buku sejarah, tarikh, biografi tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malu kita dengan saudara kita yang tak Islam. Siapa dia? Dia adalah seorang yang tak Islam, Michael H. Hart. Dia tulis buku 100 Ranking Influential Person in History. 100 manusia dunia. Jesus Christ ada, Moses ada, Alexander ada, Buddha ada, Siddhartha Gautama ada. Tapi yang dia buat pertama sekali adalah Nabi Muhammad SAW. Dia tak Islam, dia objektif, dia mengkaji, dia adalah humanism, kemanusiaan. Begitulah dia. Ada seorang perempuan menulis buku tentang History of God, sejarah Tuhan. Lalu kemudian dia tulis pula sejarah tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia tak Islam, tapi dia tengok bagaimana kasih sayang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana sayangnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Satu, Nabi sallallahu alaihi wasallam datang ke negeri bernama Taif. Sampai di Taif, Nabi tak disambut dengan tala'al badru alaina. Bukan macam Ustaz Abdul Somad tadi bila sampai di stadium disambut dengan tala'al badru alaina. Nabi Muhammad SAW tidak disambut dengan tala'al badru alaina, tak disambut dengan marhaban ya nural aini, tak disambut dengan marhaban jaddal husaini. Mereka lempar dengan batu, mereka lempar dengan kayu, berdarah pelipisnya, menetes darah sampai ke kakinya. Kakinya pun berdarah juga kena batu. Datang malaikat Jibril alaihissalam. Apa kata malaikat Jibril? Wahai Muhammad, kalau sampai darah di kakimu itu jatuh ke tanah, aku ratakan Taif ini semuanya. Nabi menyapu kakinya. Dia tak ingin darah itu jatuh ke tanah. Dia sapu kakinya yang berdarah, karena dia tidak mahu darah itu jatuh ke tanah. Hingga Jibril meratakan Taif dengan tanah. Lama saya membaca sejarah Nabi. Andai sayalah yang diberikan tawaran oleh malaikat Jibril alaihissalam, hai Abdul Somad, kalau darah di kakimu itu jatuh ke tanah, aku akan hancurkan semua haters yang attack engkau di Instagram, YouTube itu. Rasanya saya akan pijakkan kaki saya ke tanah. Abdul Somad belum lagi ada rasa kasih dan sayang dalam hatinya. Nabi menyapu kakinya supaya yang melempar dia, yang melontar dia dengan batu, kayu dan kotoran unta terselamatkan. Selepas itu dia pergi ke balik bukit. Di balik bukit itu datang lagi malaikat, Malakul Akhshabain, malaikat yang menjaga segala gunung, segala bukit. Rupanya malaikat ini ada yang ditugaskan Allah menjaga bukit-bukit, gunung-gunung. Mungkin
Bukit Gunung Kinabalu pun ikut juga dia jaga. Maka ketika itu malaikat penjaga bukit ini mengatakan kepada Nabi Muhammad SAW, engkau tunjuk dua bukit yang paling besar. Yang pertama Qu'ayqi'an, yang kedua Jabal Abi Qubais, dua bukit terbesar di kota Makkah. Engkau tunjuk Qu'ayqi'an, engkau tunjuk Jabal Abi Qubais, aku akan cabut, aku timpakan ke Taif, mati mereka semua rata dengan tanah. Tapi Nabi Muhammad SAW, kekasih hati kiriman Tuhan, dia berdoa di balik bukit. Apa kata Nabi? Ilaika ashku dha'fa quwwati, kepada engkau aku mengadukan kelemahanku, wa qillata hilati, aku tak berdaya, wa hawani bainan nas, aku lemah di antara semua manusia, apalagi kepada orang Taif. Anta rabbul mustad'afin, engkaulah Tuhan, engkaulah Rabb, engkaulah Allah, tempat mengadunya orang-orang yang lemah. Lalu ujung doa itu apa doa Nabi? Allahumma akhrij min aslabihim, keluarkan dari tulang sulbi mereka, keluarkan anak keturunan orang Taif, ya'budullah wa la yusyriku bika syai'a, yang menyembah engkau dan tidak mempersekutukan engkau dengan apapun. Doa Nabi dikabulkan Allah. Sekarang ini semua orang Taif, nenek moyang mereka dulu yang melempar Nabi, yang memusuhi Nabi, yang menghalau Nabi, hari ini orang Taif 100% bersyahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Biasa orang kalau dia sedang berdarah, kalau dia sedang dilempar, yang bangkit adalah emosi, marah, mengamuk. Selepas marahnya hilang, barulah dia berkata, sebenarnya saya tak marah, tadi saya agak emosi sikit. Tapi kepala orang dah berdarah-darah. Nabi Muhammad SAW dilempar, disakiti, dizalimi, maka dia tetap memintakan supaya anak mereka. Kadang kita sebagai muslim, orang Islam, yang katanya tiap hari 17 kali Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Ya Rahman, Ya Rahim, tapi yang keluar dari mulut adalah sumpah serapah, yang keluar dalam doa adalah mendoakan yang tak baik. Ya Allah, matikan mereka. Tapi kalau boleh jangan terus mati, buat sakit agak 3 tahun. Bukan ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ajaran Nabi adalah rahmah, kasih dan sayang. Lalu kemudian ada seorang kaya di negeri Taif. Taif itu dari kota Makkah lebih kurang 100 km. Panjang umur, sehat badan, mudah-mudahan kita boleh ke Makkah dan sampai ke Taif insyaallah. Taif tempat yang sejuk, banyak buah-buahan, banyak sayur, banyak parfum daripada ma'ul waq, air bunga mawar, harum, cantik dan indah. Dan hari ini orang suka ke Taif. Tapi bila kita baca sejarah, Taif adalah tempat menunjukkan rahmat dan kasih sayang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 2. Ustaz Abdul Somad kalau bagi tazkirah selalu sebutkan 1, 2, 3. Supaya apa? Supaya jamaah balik boleh bawa sesuatu yang dia boleh ingat. Berapa yang Ustaz sampaikan malam ni? Saya tengok dulu. Kalau ada 2, 3 orang menguap, 5 sudah selesai. Tapi bila semuanya penuh dengan kasih dan sayang, kita akan teruskan kerana kita bersama, kerana kasih dan sayang, kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua, dulu orang Yahudi kalau dia berzina, kalau dia mabuk, kalau dia minum khamar, cara bertaubatnya adalah bunuh. Faqtulu anfusakum, bunuh diri kamu. Fataba alaikum, Allah menerima taubat kamu. Jadi kalau orang Bani Israel ingin bertaubat, dia mesti membunuh dirinya. Tapi tak boleh dia ambil pisau, dia ambil pedang, dia potong leher dia, tak boleh. Dia ambil pedang, selepas itu dia cari pula orang lain yang ingin bertaubat. Awak ingin bertaubat? Iya, saya pun ingin bertaubat. Awak bawa pedang, saya bawa pedang, kita serentak sama-sama mencincang. Jangan awak mencincang, saya diam. Maka serentak bersama,
sama-sama mati. Tapi manakala Islam datang, rahmat, kasih sayang Allah, maka ketika itu tidak dengan cara membunuh, tapi dengan cara apa? Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Yang paling eloknya adalah mandi taubat. Mandi taubat macam mana? Macam mandi orang yang maaf-maaf selepas haid, uzur, selepas bulan, selepas. Ada beberapa mandi. Ada mandi masuk Islam, ada mandi lepas sihat daripada gila, ada mandi lepas uzur, ada mandi wiladah melahirkan anak, ada mandi junub. Maka mandi taubat, basah semua dari ujung rambut hingga ke ujung kaki, niatnya mandi taubat. Mamin muslimin, kalau ada orang yuznibu dzamban, silah, salah, khilaf, minum khamar, berjudi, berzina, na'udzubillah, kemudian dia bertaubat, didahului dengan mandi. Selepas itu dia berwudu, selepas itu dia sholat sunat taubat 2 rakaat. Usolli sunnat taubat raka'ataini lillahi ta'ala, summa yastaghfirullah. Selepas itu dia minta ampun kepada Allah. Illa ghafarallahu lah, Allah akan mengampunkan segala dosa-dosanya. Mudah-mudahan kita semua termasuk yang diampunkan Allah dosa-dosa kita. Allah merahasiakan, tak ada yang tahu siapa dapat taubat nasuha, tak ada yang tahu siapa dapat haji mabrur, tak ada yang tahu siapa dapat solat wusta, tak ada yang tahu siapa dapat Lailatul Qadar. Begitu kata Imam Ibnu Katsir dalam muqaddimah surat Al-Qadar, inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Kenapa? Supaya kita tetap takut, khawatir, cemas. Saya Abdul Samad Al-Fakir merasa khawatir, jangan-jangan sembahyang saya belum diterima Allah, jangan-jangan taubat saya belum diterima Allah, jangan-jangan saya belum dapat Lailatul Qadar, jangan-jangan saya belum mendapatkan haji mabrur. Ada rasa takut, ada rasa cemas, ada rasa khawatir. Tapi di balik itu ada raja, ada harap, selalu berharap kepada Allah. Kita mendekati Allah seperti seekor burung yang terbang dengan 2 sayap. Sayap yang pertama khauf, takut. Sayap yang kedua raja, harap. Kalau terlampau takut, kita stres, kita depresi. Kalau terlampau berharap, kita terlalu melupakan dosa. Maka yang paling elok adalah seimbang antara takut dengan harap. Maka kita tidak disuruh membunuh diri, kita tidak disuruh mengambil pedang, menikam ke jantung, membunuh, memukul kepala orang. Tidak. Kita cukup dengan mandi taubat, sembahyang sunat taubat, solat sunat taubat, memperbanyak istighfar. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sependek-pendek istighfar. Yang paling panjang, astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Yang sangat-sangat panjang, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Datang seorang Yahudi, dia banyak dosa, dia berzina, dia minum khamar, dia membunuh, semua dosa dia lakukan. Lalu dia datang kepada pendeta Yahudi. Wahai Tuan, pendeta Yahudi, saya sudah membunuh banyak orang. 99 orang sudah saya bunuh. Saya minum khamar, saya berjudi, saya berzina. Apakah Tuhan menerima taubat saya? Kata pendeta Yahudi, taubat kamu tidak diterima Tuhan, kamu mesti membunuh diri kamu. Lalu apa kata dia? Kalau begitu engkaulah yang ke-100. Maka genaplah 100 orang dia bunuh. Dalam Islam, innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi, Allah tidak menerima dosa syirik. Wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Dosa selain itu diampunkan Allah Subhanahu wa taala. Ilahi anta maksudi, engkau yang kumaksud, waridhaka matlubi, ridhamu yang kami cari ya Allah. Ilahi lastu lil firdausi ahla, dosaku banyak,
dosa mata, dosa telinga, dosa tangan, dosa kaki, dosa hati, dosa pikiran. Wala aqwa 'ala naril jahim. Tapi aku juga tak sanggup, tak mampu, tak kuat masuk neraka. Dzunubi mithlu a'dadir rimali. Banyak buih di laut, banyak pasir di pantai, lebih banyak lagi dosaku ya Allah. Fa innaka ghafirudz dzambil 'azimi. Tapi saya yakin ampunanmu lebih luas daripada dosa. Maka kata Allah Subhanahu wa taala dalam hadis qudsi, inna rahmati, kasihku, sayangku, cintaku, sabaqat ghadabi, lebih mendahului murka. Maka dalam Islam, siapapun yang pernah silap, siapapun yang pernah salah, siapapun yang pernah berdosa, ketika dia bertaubat, at-taibu minadz dzambi kama la dzambalah, orang yang bertaubat macam tak pernah berdosa, diampunkan Allah. Kita hanya berharap, kenapa taubat itu disebut dengan taubat nasuha? Nasuha sama seperti orang yang mengambil madu lebah di tengah hutan. Datang orang memanjat ke atas kayu tualang, lalu dia cabut pedangnya, dia potong sarang lebah. Selepas itu lilin lebah jatuh, ditampung dengan kain yang tipis, ditapis, tersangkut semua sampah di kain yang tipis. Ranting kayu tersangkut, anak lebah tersangkut, lilin lebah tersangkut. Yang keluar, yang tertapis adalah madu lebah yang original, yang manis, yang baik, yang penyembuh, yang menjadi obat. Begitulah taubat nasuha. Kita banyak sampah, kita banyak dosa, maka dikatakan ya ayyuhalladzina amanu, hai orang yang percaya kepada Allah bahwa Allah itu kasih dan sayang, tubu ilallah, bertaubatlah kepada Allah taubatan nasuha. Bagaimana dengan Nabi? Wallahi demi Allah, inni astaghfiru ila rabbi, saya beristighfar, minta ampun kepada Allah, wa atubu ilaih, bertaubat kepada Allah, mi'ata marrah, 100 kali sehari semalam. Sedangkan Nabi yang tak berdosa, Nabi yang tak pernah silap, Nabi yang tak pernah salah, Nabi yang maksum, 100 kali sehari semalam. Bagaimana dengan kita? Kita kadang hanya 3 kali, itu pun tak jelas entah apa-apa bunyi dia. Kalaupun kita nak pakai juga 100, paling tidak selepas sembahyang 20 kali, atau di luar daripada itu. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Baca agak pelan sikit, jangan kerana ingin 100 tak lagi jelas makharijul hurufnya, macam orang berkumur-kumur saja. Maka kita ucapkan astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Tubu ilallah, innallaha yaqbalu taubatal 'abdi. Allah menerima taubat sebelum malam yugharghir, sebelum ghargharah. Ghargharah maknanya nyawa sampai ke tenggorokan, nyawa sampai ke leher, nyawa sampai ke halqum, barulah orang bertaubat. Sebagaimana Fir'aun tenggelam di Laut Merah, ketika air sudah sampai ke leher, barulah dia berkata amantu, aku beriman. Tapi ketika itu sudah terlambat, sudah tertutup. Ada setengah orang, kata setengah orang Ustaz Abdul Somad, taubat itu diterima sebelum 40 hari, sebelum 40 tahun. Sesungguhnya taubat diterima Allah Subhanahu wa taala tidak perlu menunggu 40 tahun. Yang 70 tahun, yang 80 tahun pun tetap diterima Allah Subhanahu wa taala. La tayasu min rahmatillah, jangan putus asa kepada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, bagaimana bentuk kasih sayang Nabi dalam Islam? Nabi sallallahu alaihi wasallam menengok ada orang yang membawa kambing. Kambing ini dia tarik, selepas dia tarik, dia hempaskan, dia jatuhkan ke lantai. Lalu kemudian dia asah pisau, pisau dia asah tajam. Menengok itu Nabi marah. Apa kata Nabi? Aturidu an tumitaha mautatin. Apakah engkau ingin membuat kambing ini mati berkali-kali? Apa makna cakap Nabi? Tak boleh menjatuhkan kambing ke lantai, tak boleh menyiksa kambing. Rahmat kasih sayang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kambing saja tak boleh disiksa. Orang tua-tua kita dulu mengajarkan
Jangan asah pisau di depan mata kambing. Jangan asah pisau di hadapan mata kambing. Asahlah di dapur, asahlah di belakang. Kalau telinga kambing itu panjang, tutupkan ke mata dia, diasah. Selepas itu barulah kita potongkan. Kalau menakut-nakuti kambing pun tak boleh, apalagi menakut-nakuti suami. Kalau menakut-nakuti kambing pun tak boleh, apalagi menakut-nakuti jiran tetangga. Jadi kalau ada orang mengatakan, mari kita berbaik-baik kepada jiran, mari baik kepada manusia, biasa. Tapi berbaik kepada kambing. Oh, kalau begitu Ustaz Somad tak nak makan kambing. Saya tidak menyiksa kambing, tapi kalau kambing dah digulai, tak boleh dekat, dia mesti dihabiskan. Nah, jadi maknanya kita tetap potong kambing. Akikah anak, potong kambing. Walimah nikah, potong kambing. Malam tahlil, potong kambing. Maulid Nabi, potong kambing. Tak sesuailah antara ajaran Nabi dengan perbuatan orang Islam. Katanya orang Islam tak boleh menyiksa kambing. Yang tak boleh itu adalah memotong kambing dengan pisau yang tak tajam. Maka dalam ajaran kasih sayang Islam, idza dzabhtum fa ahsinud dzabhah. Kalau menyembelih, sembelih dengan pisau yang tajam. Wal yurih dzabihatahu falyu'idda syafratahu. Pisaunya tajamkan, pedangnya tajamkan. Wal yurih dzabihatahu. Buat kambing itu, lembu itu dengan mati dalam keadaan tenang, tak boleh tersiksa. Maka kalau nanti pergi haji, pergi umrah, pergilah ke tempat pemotongan unta. Unta tidak diikat, unta ditambatkan di batang kayu pokok kurma. Nanti akan ada tukang potong sembelih membawa pisau yang tajam, ditarik ke pangkal lehernya, sekali tarik tumpah darahnya, putus urat napas dan urat makan, dia pun akan jatuh dan mati. Maka tak boleh membunuh dengan stunning, dengan tembakan di kening sehingga darah tak keluar, tersiksa, sakit matinya. Tak boleh memotong dengan kuku tajam, potongkan ke leher ayam. Tak boleh guna elektrik, tak boleh siramkan air ke mulut, mati tersedak. Kenapa? Karena ini juga untuk kesehatan. Di dalam darah banyak bakteri, kuman, penyakit. Bila darahnya dah keluar, tak bercampur dengan daging, bersih. Darah haram dalam Islam. Tak boleh menampung darah. Selepas darah ditampung membeku, dipotong-potong, dimasak. Sama dengan rasa hati kita orang. Nah, Ustaz Somad tak pernah makan, tak pernah cuba. Orang saja bercerita, katanya darah ni pun sedap macam hati juga. Maka dalam Islam diharamkan. Kenapa? Karena kita hanya boleh memakan yang baik-baik saja. Kulu, makanlah min thayyibat, yang baik. Yang racun, yang kuman, yang bakteri, yang ada penyakit, kita disuruh memakan yang baik-baik saja. Agama kita mengajarkan makan baik, cakap baik, pandang baik, pikir baik, amal baik, buat baik, pandang baik. Istiqamah dalam kebaikan, itulah yang paling diharapkan oleh seorang muslim. Yang keempat, Nabi SAW musafir bersama sahabat. Ketika beliau musafir, dia tengok ada sahabat nyalakan api. Selepas dia nyalakan api, dia bakarkan ujung api ke sarang semut. Dia senang betul menengok semut lari tunggang langgang lintang pukang. Menengok semut berlarian, dia tersenyum. Datang Nabi SAW. Apa kata Nabi? La yu'adzibu bin nar illa rabbun nar. Tak boleh menyiksa dengan api kecuali pemilik api. Pemilik api maksudnya Allah Subhanahu wa taala. Hanya Allah yang boleh menyiksa dengan api neraka. Itu pun orang yang berdosa. Kalau dia bertaubat, dibersihkan Allah Subhanahu wa taala. La yu'adzibu bin nar. Tidak boleh menyiksa dengan api illa rabbun nar, kecuali pemilik api. Itu mengapa kita tidak boleh menyalakan api, membunuh semut. Kenapa kita boleh memanggang ayam? Kenapa kita boleh memanggang ikan selepas ikannya mati? Ini beberapa video banyak saya tengok di Instagram, di shoot video di TikTok.
Orang makan daging ayam, makan daging ikan, ikannya masih hidup, kepala ikan masih hidup, sanggup. Dalam Islam tak boleh. Islam mengajarkan kasih sayang. Bunuh dulu ikan. Idza qataltum fa ahsinul qitlah. Kalau membunuh sekali pukul mati. Membunuh ayam sekali sembelih mati. Membunuh ikan, ikan tak disembelih tapi sekali pukul mati. Bahkan membunuh ular sekalipun. Salat, Allahu Akbar. Masa sembahyang nampak dua yang hitam. Uqtulul aswadaini, bunuhlah dua yang hitam. Fis salah, walaupun engkau sedang salat. Makna dua yang hitam, yang pertama as-su'ban, ular. Yang kedua al-aqrab, kala. Kala nampak, bunuh sekali pukul mati. Jangan karena pernah disengat kala, lalu hari Isnin cabut tangannya satu, hari Selasa cabut yang sebelah kiri, hari Rabu ekornya satu, lepas itu kaki satu. Tak boleh. Walaupun dia pernah menyengat kita, menggigit kita. Dalam Islam, rahmat kasih sayang Allah sampai kepada kambing, sampai kepada unta, sampai kepada ular, sampai kepada kala. Itulah kenapa apa kata Allah dalam Al-Quran, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nabi itu menjadi rahmat bukan untuk manusia saja. Tak ada ayat wa ma arsalnaka illa rahmatan linnas. Tak ada wa ma arsalnaka illa rahmatan lil muslimin. Tidak. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tak boleh menyiksa semut, tak boleh menyiksa binatang. Nabi Sulaiman alaihissalam menahan bala tenteranya. Tentera-tentera jangan berjalan dulu. Kata tentera Nabi Sulaiman, kenapa kita tak boleh berjalan? Sebab saya mendengar suara semut berkata. Apa kata semut? Ya ayyatuhan namlun khulu masakinakum. Tahan, masuk kamu semua ke dalam sarang-sarang. Kenapa? Karena pasukan tentera Sulaiman akan lalu. Orang kalau punya kekuasaan, dia ada rasa kasih sayang dalam hati. Ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semut pun tak teraniaya, burung pun tak tersakiti, ayam pun tidak terzolimi. Ittaquz zulma, jangan zolimi orang, jangan aniaya orang. Fa inna zulma zulumatun yaumal qiyamah. Karena kezaliman akan menjadi kegelapan pada hari kiamat. Yang kelima, udah pukul 9. Tadi saya mula tegak, tadi tazkirah awal saya tengok pukul 8. Ini dah pukul 9. Rupanya kalau orang ramai semangat, kita pun tak terasa 1 jam dah berlalu. Ini kalau saya teruskan lebih dari 1 jam, nanti orang tempat lain, esok saya pergi ke Bintulu, lepas itu nanti sampai ke Sibu, semuanya akan berkata, kenapa Ustaz Somad di Keningau lebih 1 jam? Kenapa di tempat kami tak sampai macam di Keningau? Saya dah ada jawabnya. Sebab di Keningau 1 lapangan bola sepak penuh. Allahu Akbar. Yang ada flash, boleh onkan, hidupkan flashnya. Kita nak bersolawat, kita nak tunjukkan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagaimana lapangan bola sepak Keningau penuh dengan bintang-bintang. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habibi salam alaika, salawatullah alaika. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, sallu ala Nabi Muhammad.
Oke, boleh matikan, boleh padam, boleh off. Cukuplah untuk TikTok malam ini. Nanti share, bagikan ke kawan-kawan, kepada sahabat-sahabat, boleh jadi hidayah sampai melalui solawat yang cantik bintang ke bintang. Malam ni keningau, bila kita tengok ke langit tak ada bintang, rupanya bintang dah turun ke stadium semua. Masya Allah, tabarakallah. Berikutnya yang kelima, Nabi sampai ke Madinah. Di Madinah ada Yahudi Bani Nadir, ada Yahudi Bani Quraizah, ada Yahudi Qainuqa, ada Yahudi Khaybar. Sampai di Madinah, orang Islam ucapkan salam. Assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Nabi Allah. Orang Yahudi ucapkan salam juga, tapi bunyi salamnya agak lain sedikit. Assalamu alayka. Kalau silap-silap dengar macam sama juga. Assalamu alayka, selamat untukmu, peace be upon you. Assalamu alayka. Tapi orang Yahudi cakap Assalamu alayka. Assalamu alayka maknanya mohon maaf, matilah engkau. Assalamu alayka, matilah engkau. Sayyidatuna Aisyah mendengar Assalamu alayka. Aisyah menjawab, Waalaikumsalam wal la'nah. Kamu mati dan kamu dilaknat Allah. Jangan macam-macam dengan perempuan. Perempuan kita bagi satu, dia balas dua. Assalamu alayka wa alaikumul la'nah. Kamu pun mati dan kamu pun dilaknat Tuhan. Mendengar itu apa kata Nabi SAW? Mahlan ya Aisyah, bersikap lembutlah wahai Aisyah. Innallaha yuhibbur rifqa fil amri kullih. Allah suka kalau kita ini bersikap lembut. Sayyidatuna Aisyah menjawab, mereka memaki engkau, mereka doakan engkau mati, kenapa engkau tak balas ya Rasulullah? Kata Rasulullah, aku dah balas. Aku tak dengar, kata Aisyah. Aku dah balas. Apa balasnya? Wa'alaika. Wa'alaika maksudnya you too, kamu juga. Maka kita kalau dibagi caci maki orang, kita tak perlu keluar maki, hamun, sumpah serapah, binatang tak perlu keluar dari mulut kita. Matilah engkau Abdul Somad, kamu juga. Apa kita susah-susah? Kalau lidah kita sama dengan lidah dia, apa beza lidah kita yang selalu ucapkan Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Salam. Selepas sembahyang kita katakan Allahumma antas salam wa minka salam wa ilaika ya'udu salam fa'ayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam. Salam, peace, damai, kasih, sayang. Agama kita tak bawa nama orang, agama kita tak bawa nama kampung, agama kita tak bawa, yang dibawa adalah akhlak. Nama agama kita Islam, orangnya Muslim. Muslim adalah orang yang salam, keselamatan. Maka nama pun elok, Abdus Salam, Abdul Rahman, Abdul Rahim, Abdus Samad. Tentulah boleh sikit. Maka kita menunjukkan salam keselamatan. Nabi berjiran, berkawan, bertetangga. Yang keenam, Nabi SAW ketika melepas pasukan perang, apa kata Nabi? Wahai pasukan perang, nanti kamu akan berjumpa dengan musuh, jangan semuanya dibunuh. Bersama tentera berjumpa, tapi bila kamu jumpa, satajiduna rijalan fis sawami. Kalau kamu jumpa pendeta di gereja, jangan bunuh mereka. La taqtulu sabiyan murdi'a, jangan bunuh budak kecil yang sedang menyusu. Wala imra'atan murdi'ah, perempuan yang sedang menyusukan anak, yang sedang hamil mengandung. Syaikhan faniyah, orang tua renta yang tak berdaya. La taqqiranna nakhla, jangan cabut pokok kurma. La tahdimu buyuta, jangan hancurkan rumah, jangan bakar rumah, jangan potong pokok kurma, karena kurma makanan orang. Wala taqtulu syaikhan faniyah wala sabiyan murdi'ah, la tahqiranna nakhla,
La tahdimu buyuta, jangan hancurkan rumah. Ini adalah ajaran Nabi. Sedang perang sekalipun, orang tua, pendeta, budak kecil, perempuan hamil mengandung anak, rumah, pokok kurma tak boleh diganggu. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Bagaimana dengan orang yang tak seagama dengan kita, yang berbeda keyakinannya? Dua, la yanhaakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum. Kalau mereka tidak memerangi kamu, mereka tidak membunuh kamu, wa lam yukhrijukum min diyarikum, mereka tidak menghalau kamu dari kampung halaman kamu, antabarruhum, buat baiklah pada mereka, wa tuqsitu ilaihim, bersikap adillah kepada mereka. Inilah ajaran Islam. Bila kita tengok Islam, kita tengok Muslim, tak sama antara Muslim dengan Islam. Yang salah bukan Islam, yang salah adalah Muslim. Kalau ada yang caci maki, sumpah serapah, maki hamun, Islam tak pernah ajarkan. Yang salah adalah Muslim. Islam agama yang menebarkan kasih dan sayang. Last sekali yang ketujuh. Yang ketujuh adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika berada di Madinah meninggal 12 Rabiul Awal, hari Isnin meninggal di kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Baju besinya hilang. Mana baju besi Nabi? Dicari-cari baju besi Nabi di tangan seorang Yahudi di Madinah. Hai kamu Yahudi, ya, dari mana kamu dapat baju besi Nabi? Rupanya Nabi meminjam 30 sa'an, 30 sa' gandum. Nabi pinjam gandum pada orang Yahudi, dia gadaikan baju besinya. Wadir'uhu marhunatun inda Yahudiyyin bi 30 sa'an. Nabi menggadaikan baju besinya karena meminjam 30 sa' gandum. Pertanyaannya, tak adakah orang kaya yang Islam? Ada Abdurrahman bin Auf, ada Sa'ad bin Rabi', ada Utsman bin Affan. Kenapa Nabi pinjamkan baju besi, gadaikan untuk meminjam gandum? Nabi ingin mengajarkan kita ada interaksi sosial, kita ada berkawan, kita ada berjiran, kita ada bertetangga. Mudah-mudahan persaudaraan kita di Keningau, walaupun berbeza agama, berbeza suku, berbeza bahasa, kita diikat dengan ikatan kemanusiaan sesuai dengan tajuk kita malam ini, kekasih hati kiriman Tuhan. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan hidayah, mendapatkan syafaat, diakui sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah 7. Nanti bila balik ada yang bertanya, apa yang disampaikan Ustaz Somad tadi? Ada 7 contoh kasih sayang Nabi Muhammad. Coba sebutkan yang 7. Tak ingat. Yang tak ingat jangan berkecil hati, jangan bersusah hati. Kami tak siapkan kertas, kami tak siapkan alat tulis nak menulis. Tak usah tulis, sebab boleh ditonton ulang di channel Ustaz Abdul Somad Official. Subscribe, like, share, and comment. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Ada 3 soalan. Yang nak balik minum cendol boleh tak Ustaz? Bagaimana caranya amalan agar hati manusia merdeka, bebas dari sifat mazmumah, sifat yang tercela? Merenung sejenak tengah malam, jaga malam, 1 jam sebelum subuh pun jadilah. Selepas itu kita renung sejenak. Hasad, dengki, dendam kesumat,
busuk hati ini nak dibawa kemana? Kita ni semua akan mati. Yang kaya mati, yang miskin mati, yang ada jawatan mati, yang miskin papa mati, polis mati, tentera mati, ustaz mati juga. Maka bila kita jaga tengah malam, kata Abu Darda, at-tafakkur sa'ah, bertafakkur, merenung sesaat, khairan min qiyamil lailah, lebih baik daripada sembahyang sepanjang malam. Jadi kita merenung sejenak apa yang akan kita bawa. Semua tinggal. Yauma la yanfa'u malun wala banun. Hari itu tak ada guna anak, tak ada guna harta, illa man atallaha biqalbin salim, kecuali orang yang datang menghadap Allah dengan hati yang bersih. Selepas kita merenung, lalu kita berdoa pada Allah, bersihkan hati saya dari hasad, bersihkan hati dari dengki, bersihkan hati dari ujub, bersihkan hati dari nifak, bersihkan hati dari kafir, bersihkan hati dari busuk hati, semua sifat yang tercela. Kalau hati sudah baik, mata jadi baik, tangan jadi baik, kaki jadi baik, pikiran jadi baik, semua berawal dari hati. Jangan doakan diri saja, doakan juga yang lain. Siapa yang paling kita sakit hati, kita paling dendam, bayangkan mukanya, doakan. Memang di awal-awal tuh doa kita, gigi kita agak rapat sedikit. Tapi bila lama-lama nanti Allah akan lembutkan hati kita, insya Allah. Jangan lupa doakan Ustaz Abdul Somad supaya jangan sampai dia yang bagi tazkirah, dia pula yang busuk hati. Dia suruh jaga hati, dia pula yang sakit hati. Bila kita naik kereta, yang tengok jalan mata, yang pegang tangan, yang kendalikan kaki. Tapi bila kita tengok di tepi jalan tertulis hati-hati. Kenapa tak dia kata mata-mata? Kenapa tak dia kata kaki-kaki? Karena semua berawal dari hati. Kita jaga hati, jangan sampai sakit hati. Inilah insya-Allah. Mudah-mudahan bila kita tazakkur, tafakkur, lalu kemudian berdoa, Allah akan jaga kita insya-Allah. Yang kedua, jika kita sudah bebas daripada sifat mazmumah, tercela, tak baik, bagaimana caranya untuk mengekalkannya supaya tidak kena semula, supaya tak datang lagi dijajah oleh sifat mazmumah? Maka perlu istiqamah. Istiqamah itu stepnya ada 4. Yang pertama, hijrah. Hijrah itu taubat. Hijrah daripada yang tak baik menjadi baik. Setelah taubat, berjamaah. Jangan bersendirian. Man syadda syadda finnar. Siapa yang sendirian masuk neraka. Alaikum bil jamaah. Di office berjamaah dengan yang baik-baik. Kata pepatah orang Melayu, burung akan hinggap di dahan yang sama kalau dia sama-sama. Burung kalau sama sifatnya, dia akan hinggap di tempat yang sama. Ikan pun begitu juga. Ikan akan berjalan dengan ikan yang sama. Ikan hiu tak akan mungkin bersama dengan ikan selat. Ikan hiu akan memakan ikan selat. Jadi bila sifatnya sama, maka kita akan selalu bersama. Carilah kawan yang satu hati, kita bersama di office, bersama berjiran tetangga, bersama dalam Maulidur Rasul, bersama dalam sembahyang, bersama di masjid. Jadi yang pertama, hijrah dulu. Selepas hijrah, berjamaah. Selepas berjamaah, istiqamah. Selepas istiqamah, husnul khatimah. Ini satu package 4 ini. Kenapa orang tidak husnul khatimah? Karena tidak istiqamah. Kenapa tidak istiqamah? Karena tidak berjamaah. Kenapa tidak berjamaah? Karena tidak hijrah. Jadi hijrah dulu, selepas hijrah taubat, lalu kemudian berjamaah, selepas berjamaah istiqamah, selepas istiqamah insyaallah kita semua husnul khatimah. Last sekali, nomor 3. Bolehkah Ustaz ceritakan sirah bermulanya sambutan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kata Imam Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti dalam kitab Al-Hawi lil Fatawi, di situ dia katakan ada seorang raja Muazzam Kukburi Nuruddin, cahaya agama,
Zainuddin, perhiasan agama. Dia memuliakan Nabi Muhammad SAW untuk mengenalkan umat kepada Nabi. Maka dia buatkan acara mengenang kelahiran Nabi Muhammad SAW. Dia potongkan 1000 kambing, dia bagikan 10.000 manisan, dia kumpulkan semua umat Nabi Muhammad. Yang bukan umat Nabi Muhammad yang ikut serta pun boleh. Dibacakan ayat Al-Quran, dibacakan sejarah Nabi, dibacakan solawat, dibacakan zikir, makan, kemudian berdoa bersama-sama. Jadi syaratnya mesti ada 5. Yang pertama ada baca Quran, yang kedua ada solawat, yang ketiga ada tazkirah, yang keempat ada doa, yang kelima ada makan. Jadi malam ini kalau tak ada makan, cari sendiri, beli sendiri, belanja sendiri. Kalau ada kawan-kawan bagi semua. Ini Ustaz Abdul Somad ini hanya bagi tazkirah, suruh orang saja. Kami dah buat. Jadi kami buat, kami sediakan 1000. Datang kawan saya lagi bagi 500, ada lagi bagi 500, semuanya 2000. Kami duduk bersama, yang 5 ni dibuat. Ada baca Quran, selepas itu ada baca selawat, selepas itu ada tazkirah maulid, selepas itu ada doa, selepas itu makan bersama. Yang tak sanggup buat di office, buat di rumah. Rumah-rumah buat semua untuk mengenang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulid bid'ah. Kalau maulid bid'ah, maka Salahuddin Al-Ayyubi ahli maulid. Salahuddin Al-Ayyubi yang ahli bid'ah inilah yang menyelamatkan Palestin dari Yahudi Israel. Kalau maulid itu bid'ah, maka Muhammad Al-Fatih yang membebaskan Konstantinopel menjadi Istanbul adalah ahli maulid. Mereka ahli-ahli maulid inilah yang punya semangat yang luar biasa. Maka Salahuddin Al-Ayyubi membangkitkan lagi semangat di Mesir untuk melawan Israel ketika menjajah Palestina. Dibangkitkan lagi dengan membacakan sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Guna maulid ini 2, keluar dan ke dalam. Ke dalam, umat yang lemah menengok orang ramai, bangkit semangatnya balik. Dan keluar untuk syiar. Jadi saudara-saudara kita yang belum satu akidah menengok ramai, rupanya umat Nabi Muhammad kalau maulid Nabi ramai juga. Sembahyang subuh yang kurang ramai. Jangan sebab maulid tak sembahyang subuh, ini tak betul. Mudah-mudahan esok makin semangat lagi sembahyang subuh berjamaah, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Itulah yang boleh disampaikan Abdul Somad. Sekarang sudah pukul 9.30 di akhir majlis. Mari kita sama berdoa kepada Allah. Mudah-mudahan Allah jaga Keningau, Allah berikan pemimpin adil dan amanah, Allah berikan kita baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Allah jadikan keluarga kita sakinah mawaddah warahmah, anak-anak kita saleh dan salihah, dan kita semua istiqamah, dan pada akhirnya kita husnul khatimah, kita mati dan masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala hadhihi niyah, untuk niat yang baik-baik ini. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habibullah. Assalamualaikum ya khaira khalqillah. Assalamualaikum ya safwatallah. Assalamualaikum ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. La tada' lana fi maqamina hadha wa fi sa'atina hadhihi dhanban illa ghafartah. Balik kami dari majlis Maulidur Rasul dalam keadaan bersih dari segala dosa-dosa ya Allah. Wala dainan illa qadaita, tolong kami lepas daripada hutang piutang riba. Wala maridan illa syafaita, saudara kami yang sakit angkat penyakitnya, sihatkan ya Allah. Wala mayyitan illa rahimta, yang meninggal dunia lapangkan kuburnya, selamatkan dari azab ya Allah. Wala aziban illa zawajta, yang belum menikah jumpakan dengan jodoh yang baik-baik ya Allah.
wala raghiban illa anjabata, yang belum ada keturunan berikan anak keturunan soleh solehah penghafal Quran mujahid fi sabilillah. Wala musafiran illa wasalta, yang musafir sampaikan ke tujuan dengan selamat ya Allah. Wala hajatan min hawaijid dunia, segala hajat dunia hajat akhirat, laka ridha walana fiha salah, baik bagi kami dan engkau ridha, illa qadaitaha, tunaikanlah, yassartaha, mudahkanlah, ya qadiyal hajat, ya rafi'an darajat, ya man qada amran innama yaqulu lahu kun fayakun. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir, wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma ja'al hadzal balada baladan amina, jadikanlah Keningau negeri yang aman, negeri yang damai, negeri yang terbuka segala pintu kebaikan. Allahumma aftah lana abwabal khair wa abwabal ni'mah wa abwabal barakah. Allahumma arzuqna imaman adila, berikan kami pemimpin yang adil dan amanah. Wafiqna lima tuhibbuhu wa tardah, tanamkan dalam hati kami cintamu, ridhamu, sehingga kami beramal dengan amal yang kau cintai dan engkau ridhai. Allahumma kama jama'atana fi hadhil munasabatil mubarakah Maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana engkau kumpulkan kami malam ini munasabah Maulidir Rasul, kumpulkan kami nanti di surga Jannatul Firdaus bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami, antal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulin minal ahwali muqattahami. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih, mohon maaf. Aku qauli hadza astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.